7 lat. Coś tu nie gra, jakem wrednobrody! Sam, może i mały, ale chwat. Precz do lochu śmierdzącego zgniłą kapustą! Sam, zawsze gotowy zbawić świat. Klakson. Gotowy, misiaczku? No raz, 2 i 3. Hurra! Dobra robota. Jeszcze tylko 10 i oczyścimy całą drogę. Oby sezon gradu meteorów szybko się skończył. O? A, to stamtąd. Biedaczek. Spokojnie, zaraz cię uwolnię. Kochanie, już późno. Do łóżka wszyscy trzej. Tak, mamo, idziemy! Klaksonie, trzeba iść spać, bo jutro będziemy poszukiwać twojego pana. Przecież nie będzie spał z nami, samie. To nasze łóżko. Od zawsze. Po tym, co Klakson przeżył, potrzeba mu dużo ciepła. Ojej, nie do wiary. Co za katastrofa! Nawet deszcz meteorów nie narobiłby tyle bałaganu. Misiaczek spał w nurtownicy. Gdy wrócę, wszystko ma być posprzątane. Przysięgam, to nie moja wina. To ciebie znaleziono śpiącego tutaj. Ale nie jestem lunatykiem. Skoro wiem, że to nie ja, domyślam się, kto to był. Misiaczku, bardzo nieładnie oskarżać biednego Klaksona, który nie ma rodziny. Chodź, Klaksonie, dziś na pewno odnajdziemy twój dom. Słowo superbohatera. Tak, dobrze, idźcie. Skończę sprzątać. Hej, ale to są ślady Klaksona. Sam musi je zobaczyć. Sam je. Sam je. Psia kość poleciał na inną planetę, czy co? O nie, znowu grad. Na pomoc! Tak, Klaksonie, wiem. Rozwiesiliśmy ogłoszenia, pytaliśmy ludzi, ale nie traćmy nadziei. Hej, Klaksonie, dokąd? Zaczekaj! Wąchałeś, prawda? Ależ to jest misiaczka.
O, rety! Samsamie, wiedziałem, że mnie odnajdziesz. Och, klaksonie, już dobrze, dość klaksonie. Misiaczku, klaksonie! Wyjdźcie stąd! Pośpieszcie się! Misiaczku! Nie! Misiaczku! Klaksonie! Odpowiedzcie! Trzymajcie się! Użyję nadzwyczajnych środków! Nie chcę tu zostać na zawsze. W dodatku z tobą, bez żartów. To ja! Samsamie! Misiaczku! Jesteś najlepszy! Przykro mi, że cię oskarżyłem, misiaczku. Klakson nieźle nas oszukał. Mniam. Mogę prosić jeszcze kawałek? Dzień dobry! Mój kata! Nareszcie jesteś! Mój kochany kata, wszędzie cię szukałem! Kata? Więc tak się wabi twój kumpel? No tak, bo jest mistrzem katastrof. Wam żadnej nie urządził? Katastrofę? Ależ nie, wcale. Co, misiaczku? Wersja polska na zlecenie Mini Studio Publishing. Dialogi Daniel Wegner. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Wystąpili Anna Apostolakis, Janusz Wituch, Iwona Rulewicz, Mieczysław Morański, Grzegorz Drojewski, Piotruś Plociński, Agnieszka Kunikowska i inni.